Мануальный терапевт, травматолог, ортопед, эмчи кижиниң ажылдап турар чүүлдери дээр болза, колдуу-ла шыңган, сиирлер болгаштың сөөк-даяк болуп турар ийин да. Оларның аарыгларын өөренип шинчилээр, тургузар, баш бурунгаар болдурбас эмнээр эмчи эртем бир адыр болуп турар. Ынчап кээрге ам кижиниң сөөк-даяк, шыңган, сиирлерин өөренирде, мен бодаарымга, эң-не дег чугула чүүл дээрге тенсегрити системазы таварыштыр ону көрүп сайгарар болза эки деп бодаар мен. Ынчангаштың ам тенсегрити дээрге чүл деп айтырыг тургустунуп кээр-дир бе ам. Тенсегрити дээрге тускай ындыг бүдүн-бүрүн система болуп турар ийин. Аңгы-аңгы кезектерлиг, хан ийи кезектиг, ийи чүүлдер бар ийин тенсегрити системазында. Бирээзи дээрге кадыг, чыырылбас, шимчевес, ыргайбас, ыйылбас ындыг чүүлдер болуп турар. Даянгыыш, чөленгииш ролюн ойнап турар. Ам ийи дугаары дээрге чымчак, шөйлүп турар, чыырлып турар ындыг чүүлдер болуп турар ийин. Олар болза ол кадыг чүүлдерни тудуп турар болуп турар. Ам кадыг чүүлдер даяндырып, чөлендирип турар, ам чымчак чүүлдер оларны шимчедип турар, тудуп турар болуп турар. Ынчап кээрге эң-не бөдүүн тенсегрити системазын алыр болза, ам бистерге хан ам Тывага хамаарыштыр сайгарар болза, кайда-даа, хоорайга-даа, суурга-даа, тыва кижи черле ам көрген боор силер аа, хоолайлар турар болур шээй. Хоолай ынчалдыр турган болза, дөрт аңгы таладан ону тростар-биле ынчалдыр шаргылап каан боор аан. Ол дээрге чүге ынчап каан дээрге, кайы-даа талазынче аңдалбазын дээштиң шарып каан болуп турар ийин. Ынчап кээрге хоолайны дөрт аңгыдан шарып каан-дыр бо. Чаңгыс талазындан бир эвес тыртар болза, ол тырткан күш чүгле бо троска тараар эвес, ооң-биле кызыгаарланмас. Бүдүн системаже, ол арткан үш тростарже база ол күш тарай бээр болуп турар ийин. Ынчап кээрге моон кезек тырткан күш дуу аңаа база тыртылыышкын бооп илереп кээр аан. Бир эвес хоолайны бо талазындан тыртыптар болзувусса, бо тростары бичии шөйүлгештиң, хоолайны бээр бичии ийлендириптер болуп турар. Ам ынчап кээрге бистиң мага-бот база шак ындыг болуп турар ийин. Хоолайның ролюн болза кадыг, шимчевес, чыырылбас, ыйылбас чүүл дээрге сөөктер болуп турар. Ам тростарның ролюн ойнап турар чүүлдер дээрге шыңган болгаш шырыңма болуп турар. Олар чыырлып турар, шөйлүп турар, чымчак болуп турар. Ынчангаштың бир-ле кезек черге бир-ле шыңган тырыжып каар болза, өске талазында шөйлүп кээн кезек турар болуп турар. Чижээлээрге, хан ам хол дээн дижик. Кезек бо шыңганнар шуут эмин эрттир ынчап тырыжа бээр болза, артыкы талазында шөйлү берген турар боор. Ындыг чүве билдингир-дир бе? Ынчангаштың бүдүн-ле кижиниң мага-боду сырый харылзаалыг тудуш болуп турар. Бут баш-биле харылзаалыг, холдар база баш-биле, хан бүдүн-ле мага-бот ындыг сырый харылзаалыг тудуш болуп турар ийин. Чижээлээрге, ам даваңгай адаанда шыңганнар тырыжып каан болза, бо чушкууже безин чедип кээр болуп турар. Оон шак-ла ынчалдыр тускай шыңган-шырыңманың, ол кандыг тростар дээрге, чижээлээрге, буттуң болза, бутка болза, буттуң шыңганнары бутка, бут-биле чогум кызыгаарланган болуп турар. Ынчалза-даа улаштыр буттан ооргаже, моюнче база шыңганнар болуп турар. Ынчап кээрге ол кезек шыңганнар тутчуп турар болуп турар. Тутчуп турар болганындан ниити шыңган-шырыңма оруктары, шыңган-шырыңма дилинде шыңган-шырыңма шугуму тургузуп чоруп турар болуп турар ийин. Ооң соонда ынчангаштың бир шыңган-шырыңманың бир талакы ужунга тыртылыышкын тыртып кээр болза, ол тыртылыышкынны өске талакы, өске талазындан тыртып, суларадыр деп бодаар болза, өске талазындан тыртып болур аан. Албан чүгле ол кезек черге массажтап нугуур эвес, өске талазындан база тыртып болур болуп турар ийин. Ынчангаштың шак-ла бо система таварыштыр бистиң мага-бодувусту сайгарар болза, дег хөй ындыг ажыдыышкыннар чедип кээр болуп турар. Тенсегрити системазынга хамаарышпас чүүл дээрге чижээлээрге дөрт хана-дыр че. Кирпич, тууйбудан туттунган, кирпичтен туттунган дөрт хана болуп турар. Бир эвес ол хананың бирээзин аңдара соп бузуп кааптар болза, арткан үжү база чогум туруп турар болуп турар. Чүге дизе олар, ол кирпичтер бот-боттарының аразында чымчак азы чыырлып турар, шөйлүп турар хендир-биле тургустунмаан болуп турар. Хендир-биле шарыттынмаан, быжыглаттынмаан болуп турар. Ынчангаштың бо кезектер аңдарлып каар болза-ла, артканнарынга хамаан чок. Ону тыртып турар чүү-даа чок боор. Ынчангаштың үжелдирзе артып каар болуп турар. Кижиниң мага-боду ындыг эвес болуп турар. Кижиниң мага-боду ындыг чүве турган болза, холга азы бутка бирээ-ле дырыжыышкын, бир-ле аарыг тыптып бээр болза, өскээр дамчый бээр, өскээр салдарлыг боор деп чүве турбас боор аан. Бир эвес ол тууйбудан тургустунган ышкаш тенсегрити эвес турган болза. Ам ындыг эвес болуп турар, ынчангаштың тенсегрити бар болганындан шупту чүве сырый харылзаалыг болуп турар. Ам ол аңгы-аңгы шыңган-шырыңмаларны база ылап-ылап сайгарар бис дараазында.